السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معكم قناة أم يقين غوليزان للفرنسية. مرحبا بالجميع، بالمشتركين القدم والجدد، الله يعطيكم الصحة. نقول لكم مرحبا بكم معنا في القناة. بغيت نعطيكم نقطة برك. كاين بزاف راهم يدخلوا يقولوا لي كيفاش نلقاو الدروس. كي تدخلوا للقناة تلقاو مكتوب فيها فيديو اكوي بلاي ليست بالعربيه. بلاي ليست هذه قائمه التشغيل. كي تدخلوا في هذه بلاي ليست تلقاو كل مستوى لفيديو تاوعه وحده، الخامسه وحدها، واولى متوسط وحدها، والثالثه وحدها، والرابعه وحدها. اللي يحوس على الخامسه يسيب الخامسه، اللي يحوس على اولى متوسط يسيب اولى متوسط. والترتيب راني دايره على حساب صفحه الكتاب، داكوغ. سما من الدرس التالي كاع حتى الدرس الاول، ماذا بكم تحوسوا وتلقاوهم. دونك اليوم جبت لكم اول درس في المقطع الثاني، دوزيام سيكونس. باين نبداو في الدوزيام سيكونس، بروميير اني موين، اولى متوسط. قعدوا معايا ما تروحوش بعيد. دونك اون كومونس لو بروميير تيكست، لا بانان، الموز، لا بانان. Pourquoi la consommation de la banane est-elle conseillée par les médecins؟ هذا سؤال. قال لك لماذا الأطباء ينصحون بأكل الموز؟ La banane contient des sucres naturels. الموز يحتوي على سكر طبيعي، على سكريات طبيعية. Elle est également riche en protéines, en fibres, en phosphore, en fer, en vitamines et minéraux. قال لك تحتوي أيضا على البروتينات، على الألياف، على الفوسفور، على الحديد، على الفيتامينات والمعادن. énergétique et très riche en eau. قال لك فيها الطاقة، تعطينا الطاقة، وغنية جدا بالماء. Elle favorise la lutte contre le stress. بها نقدروا نحاربوا القلق. الانيميا، les brûlures d'estomac، الحريق اللي يجينا في المعدة. et même les crises cardiaques والأزمات القلبية. Sa richesse en potassium، غناؤها بالبوتاسيوم، aide à la concentration et à l'apprentissage. قال لك غناؤها بالبوتاسيوم يعاوننا على التركيز، concentration et l'apprentissage اللي هو التعلم ولا التمرن ولا التدرب. نعاود نقراها بشوية، طلبتوا مني القراءة بتأني. نعاود نقرا. La banane. Pourquoi la consommation de la banane est-elle conseillée par les médecins? La banane contient des sucres naturels. Elle est également riche en protéines, en fibres, en phosphore, en fer, en vitamines et minéraux. Énergétique et très riche en eau. Elle favorise la lutte contre le stress, l'anémie, les brûlures d'estomac et même les crises cardiaques. Sa richesse en potassium aide à la concentration et à l'apprentissage. روحوا deuxième texte, les tortues. السلاحف. Les tortues n'ont pas de dents، ما عندهاش أسنان، mais un bec rigide au bord tranchant qui leur permet de découper leur nourriture. ما عندهاش أسنان بصح عندها منقار حاد في الجوانب، صارم، زعما يقطعوا به الأكل تاعهم. La plupart d'entre elles sont végétariennes. أغلبية السلاحف هي نباتية، végétarienne نباتية. Elles consomment des plantes, des feuilles et de fruits. Elles consomment ولا نقول elles se nourrissent de plantes من النباتات ولا feuilles الأوراق، fruits الفواكه. D'autres sont carnivores. سلاحف أخرى هي لحمية، تأكل اللحم، carnivore. Elles se nourrissent d'insectes، تأكل الدود، de têtards. تيتار هي الفرخة الضفدع. et de petits poissons، الأسماك صغيرة، d'eau douce، للماء الحلو. داكوغ. les tortues marines، السلاحف البحرية، vivent grâce aux algues، تعيش بفضل
لي زالغ هي نباتات اللي تكون في البحر، هذاك الحشيش وكاع هذوك اللي يلصقوا في لي غوشي نعيطوا لهم لي زالغ. او كراب هو السلطعون. اي او ميدوس هو قنديل البحر. malheureusement elles sont en danger. هي للاسف قال لك هاد السلاحف راهي في خطر. car les mers et océans sont de plus en plus pollués. قال لك لان البحار والمحيطات راهي يوم عن يوم تزيد في التلوث. نعاود نقرا لكم. Les tortues n'ont pas de dents, mais un bec rigide au bord tranchant qui leur permet de découper leur nourriture. La plupart d'entre elles sont végétariennes. Elles consomment des plantes, des feuilles et des fruits. D'autres sont carnivores. Elles se nourrissent d'insectes, de têtards et de petits poissons d'eau douce. Les tortues marines vivent grâce aux algues, aux crabes et aux méduses. Malheureusement, elles sont en danger car les mers et océans sont de plus en plus pollués. روحوا troisième texte, l'école de mon enfance. L'école de mon enfance. مدرسة صغاري. في الصغر تاعو يحكي على المدرسة في الصغر تاعو. J'ai su par la suite qu'on peut donner dans les écoles un enseignement attrayant. قال لك عرفت من بعد باللي في المدارس ننجموا نعطوا تعليم attrayant يعني مرح ساحر فاتن d'accord بطريقة سحرية. Qu'on peut instruire les enfants en les amusant. ننجموا نعلموا الأولاد بطريقة مرحة. Qu'il y a des méthodes pour diminuer l'effort de l'élève. كاين طرق قال لك باش نقص جهد التلميذ. Pour éveiller son attention. باش نصحي فيه الاهتمام. Cela se peut. Les grandes personnes disent tant de belles choses. قال لك الناس الكبار يعني الكبار يقولون أشياء جميلة. Je crois finalement qu'un enfant de 7 ans n'a pas besoin de tout cela. قال لك أعتقد أخيرا أنه الطفل اللي 7 سنوات لا يحتاج إلى كل هذا. Il est attentif. هو منتبه par crainte لأنه خائف et par amour propre. يعني هذاك الحب النظيف حب البراءة. Il s'agit d'éviter les coups du maître. قال لك لازم نتفاداو les coups du maître, ça veut dire الضرب تاع المعلم, et les moqueries du voisin qu'il sait lire. le voisin اللي هو التلميذ صاحب التلميذ اللي راهم زعما المعلم يضرب فيه, هذاك التلميذ اللي يعرف يقرا les moqueries ça veut dire يزعق عليه. دونك باش نتفاداو الضرب les moqueries du voisin اللي هو التلميذ son camarade son ami qui sait lire اللي يعرف يقرأ. Donc هذا le troisième texte. نروحوا نفوتوا الأسئلة لا باج 35 صفحة 35 ولا نعاود نقرأ ما قريت لكمش. L'école de mon enfance. J'ai su par la suite qu'on peut donner dans les écoles un enseignement attrayant, qu'on peut instruire les enfants en les amusant, qu'il y a des méthodes pour diminuer l'effort de l'élève, pour éveiller son attention. Cela se peut, les grandes personnes disent tant de belles choses. Je crois finalement qu'un enfant de 7 ans n'a pas besoin de tout cela. Il est attentif par crainte et par amour propre. Il s'agit d'éviter les coups du maître et les moqueries du voisin qui sait lire. Maintenant, on va travailler la première question. Réponds en cochant la bonne case. Dans le texte, il s'agit l'alimentation. L'alimentation التغذية. في le texte على banane, texte 1 هضرنا على التغذية. Même texte 2 هضرنا على التغذية تاع les animaux. صح. Animaux هضرنا في texte 2 على les animaux. حيوانات. Souvenir d'enfance. C'était texte 3.
هضر على ذكريات تاع الطفولة في المدرسة. سونتي تكست 1 يهضر على الصحة، لأنه هضر على بلي الموز يقلع عنا لي برولور ديستوما، لانيمي، لو ستريس، لي كريز كاردياك، دونك هضر على الصحة. Brochure sur l'alimentation. Texte 1, c'est une brochure sur l'alimentation. Roman, قصة. Texte 3, brochure destinée aux adolescents. Fait texte 2, derrière les tortues bibliothèque de travail junior. Donc, c'est pour les adolescents, texte 2. C'est bon? نروحو la question 2. Quel est le thème commun entre le texte 1 et le texte 2? Texte 1 هضر على la banane. Ou texte 2 هضر على l'alimentation تاع les animaux. D'accord? تاع les tortues, سلاحف. Donc, le thème commun, c'est l'alimentation. C'est l'alimentation. الغذاء تاع les animaux ou تاع même l'insan. نروحو نشوفو question 3. La question 3 complète le tableau suivant en écrivant le titre dans la case qui convient. Ce texte sert à raconter درنا déjà في séquence 1 درنا كيما هاك raconter يحكي. Informer يعطينا معلومات. Expliquer يشرح. Donc نروحو نشوفو وينه النص اللي il raconte, وينه النص il informe, وينه النص il explique. Le texte où l'auteur a raconté une histoire, c'est l'école de mon enfance. Texte 3. Parce que حكينا على ذكريات الطفولة في المدرسة. Informer يعطينا معلومات. C'est les tortues. عطانا معلومات على tortues واش تاكل. D'accord? كاين végétarien, كاين carnivore. وقالنا باللي لي tortues marines vivent grâce aux algues au crabe، قالنا التغذية تاعها، وقالنا باللي راها في خطر. دونك عطانا معلومات على لي tortues على السلاحف. expliquer اللي هو لا بانان. هنا علاه déjà l'auteur banane. L'auteur bda d'une question. Pourquoi la consommation de la banane est-elle conseillée par les médecins? طانا سؤال ومن بعد جاوب. Donc شرح الإجابة تاعو. D'accord? Voilà. Donc l'école de mon enfance racontée, les tortues informées et la banane expliquée. رانا كملنا السؤال الثالث. دونك جيسبر باللي قريت لكم غير بشويه لي تكست باش تتبعوا معايا، وجيسبر باللي فهمتوا واش قلنا. دونك الى عجبتكم فيديو ما تنساوش لايكي بارطاجي اي ابوني، وقارعوا لي في الدرس تاع صفحه 36 ان شاء الله. عليا بيانتو، au revoir.